Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Mu'in pada hari ini. Dan pengajian pada hari ini insyaAllah diringkaskan sebabkan saya kurang sihat sedikit. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala dan bencana, daripada segala musibah insya-Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah sebelum kita meneruskan sebagai ini ulang kaji ya, bagi apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas, kita masih berada dalam bab berkenaan dengan perkara-perkara yang membatalkan solat. Dan minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan berbicara dalam solat, yang mana kita mulakan dengan membicarakan tentang kalau sekiranya seseorang itu melafazkan dengan satu huruf yang membawa makna, maka ia membatalkan solat. Ataupun yang ini dia melafazkan dua huruf yang tidak membawa makna. Kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja, tapi kalau sekiranya dengan tidak sengaja, maka dimaafkan. Dan juga kalau sekiranya seseorang itu berdoa dalam solat atau membaca Al-Quranul Karim dalam solat, maka tidak ada masalah di dalamnya, disebabkan bacaan Al-Quran ini adalah daripada perkara yang kita digalakkan melakukannya di dalam solat, maka ia tidak membatalkan solat. Dan begitu juga penulis membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu melakukan niat ibadah sebagai mendekatkan diri kepada Allah seperti bernazar ataupun melepaskan hamba misalan, maka ini juga tidak membatalkan solat. Akan tetapi kalau sekiranya dia menggantungkan kepada sesuatu ta'liq yang kita membicarakan, dia menggantungkan niat tersebut kepada suatu perkara yang akan berlaku, maka ini akan membatalkan solat ni. Maka dia memberikan misal seperti seseorang mengatakan, kalau Allah menyembuhkan penyakitku, maka aku akan membebaskan yakni seorang hamba misalan. Maka ini tidak dibolehkan. Tetapi kalau sekiranya dia meniat yakni nazar ataupun dia niat ini untuk melepaskan yakni seorang hamba fulan bin fulan yakni misalan, maka ini tidak membatalkan solat, disebabkan ini adalah perkara yakni yang qurbah, iaitu yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita membicarakan berkenaan dengan dhamir khitab, yakni maksudnya kalau kita membicarakan kepada seseorang dalam solat, seperti orang memberikan salam dan kita mengatakan wa'alaikumussalam, ini adalah khitab, maka ini membatalkan salat. Sama juga kalau sekiranya seorang itu bersin dalam salat, kalau kita mengatakan yarhamkallah, maka ini adalah perkara yang membatalkan salat, walaupun kita sedang membicarakan yakni terhadap seorang yang sudah meninggal dunia. Ini yang akhir sekali kita membicarakan, yang mana penulis ini mengatakan nazartu laka kadza rahimakallah kadza walau limayyit, yakni seorang itu dia menujukan perbicaraan yang hatta dalam nazar ini misalan, tapi dia menggunakan khitab. Dia mengatakan kepada engkau, mudah-mudahan Allah merahmati engkau. Ini walaupun orang ini sudah meninggal dunia, maka ia membatalkan salat. Sebab kaedahnya di sini ada apa-apa saja perkara yang kita menujukan kepada manusia dalam perbicaraan, maka itu membatalkan salat. Jadi ini perkara yang sangat penting, perlu kita menghafal kaedah ini. Yakni apa saja perbicaraan yang ditujukan kepada manusia. Mungkin antum boleh tulis ini. Apa saja perbicaraan yang ditujukan kepada manusia membatalkan solat kita. Kalau kita bawa dalam solat ini misalan, walaupun dalam bentuk doa. Seperti yarhamkallah, kita mengatakan mudah-mudahan Allah merahmati engkau, batal solat kita kalau sekiranya kita menggunakan dhamir ini khitab. Tetapi kalau kita menggunakan dhamir khatib ghaib, dia tidak membatalkan, seperti yarhamhullah. Ini tidak membatalkan salat, sebab ini kita tidak bicarakan ini kepada yakni manusia secara langsung. Jadi insya-Allah pengajian kita pada hari ini insya-Allah akan bermula pada muka surat di bawah 209 ya, seperti mana antum lihat ini di apa kita mengatakan skrin ini. Penulis ini mengatakan wa yusannu li musallin sullima alaihi aradu bil isyarati bil yad aw ra's.
Ini adalah berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu memberikan salam. Dia dalam solat, seorang mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi. Maka seperti mana kita mengatakan tidak dibolehkan kita menjawab salam dengan kita mengatakan Waalaikumsalam. Sebab ini membatalkan salat. Tetapi disunatkan kita memberikan isyarat dengan tangan kita misalnya. Yang ini kita memberikan isyarat misalnya supaya tunggu misalnya kita sedang melakukan salat. Ini adalah perkara yang disunatkan ataupun kita menggunakan isyarat ini dengan yakni kepala. Dan kita memberikan isyarat ini dengan yakni menggerakkan ini sedikit ini kepala, tidak ada masalah. Seperti mana kita mengatakan selagi mana dia bukan pergerakan yang banyak dan berturut-turut. Walau natiqan summa ba'da al-faragh. Sebab itu dia mengatakan summa ba'da al-faragh minha bil lafzi, dan selepas ini dia menunaikan salat maka dia boleh yakni berbicara dengan orang tersebut. Yakni walaupun dalam salat yakni berkenaan dengan memberikan isyarat, penulis mengatakan natiqan, yakni walaupun dia sedang yakni membaca ini di dalam salat, maka ia perkara yakni yang tidak membatalkan salat. Adapun kalau sekiranya dia dah habis ini melakukan salat, maka tidak ada masalah untuk dia berbicara. Wa yajuzu raddu biqaulihi wa alaihi salam. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, sebab dhamir di sini adalah dhamir ghaib. Kalau kita lihat ada beza ini di antara waalaikumsalam dengan waalaihissalam. Waalaikumsalam yakni kita mengatakan ini adalah dhamir khitab. Kita menunjukkan kepada orang yang di hadapan kita ataupun orang yang dimaksudkan. Tetapi kalau kita mengatakan waalaihissalam, ini berbeza sebab kita mengatakan kepadanya. Ini yang dimaksudkan dengan dhamir ghaib. Kita mengatakan kepadanya yakni salam. Dan beliau memberikan misal yakni seperti apa, dia mengatakan kata symit yakni seorang ini dia bersin, dia mengatakan alhamdulillah, maka kita mengatakan rahimahullah, maka ini tidak membatalkan salam salat. Sama juga orang mengatakan assalamualaikum, kita mengatakan waalaihissalam. Ini tidak membatalkan salat. Wali ghairi musallin raddu salami tahalluli musallin. Dan orang yang belum lagi ataupun yang tidak masuk ini ke dalam salat, maka dia boleh niat untuk membalas salam orang yang selesai daripada melakukan salat. Kita apabila kita dalam salat kita mengatakan assalamualaikum warahmatullahi. Ini apabila kita nak habis salat kita. Jadi kalau orang yang berada di luar salat dia dengar salam kita, maka disunatkan baginya untuk membalas salam ini tersebut. Kita sebelum ini berkenaan dengan salam, kita mengatakan apabila kita memberikan salam dalam salat, bila kita habis salat kita dengan kita mengatakan assalamualaikum warahmatullahi, disunatkan bagi kita niat memberikan salam kepada orang di sebelah kanan kita. Dan begitu juga bila kita salam ini yang kedua, kita niat memberikan salam kepada mereka di sebelah kiri kita. Jadi orang yang di luar solat ini yang dengar salamnya imam, maka disunatkan baginya untuk memberikan salam dengan niat untuk membalas salam. Hatta kalau kita dalam solat kita mengatakan assalamualaikum warahmatullahi dan imam sebelah kanan kita, maka kita niat dengan kita salam yang pertama, kita membalas salam. Kita membalas salam imam dan kita tujukan salam itu kepada imam. Ini kalau sekiranya orang dalam solat. Tapi kalau sekiranya orang luar solat seperti mana penulis tadi mengatakan, maka yakni dia juga meniatkan membalas salam orang yang selesai daripada salam. Selepas itu beliau mengatakan waliman atasa fiha, bagi orang yang bersin dalam salat, an yahmada wa yusmi'a nafsahu. Dan disunatkan bagi orang yang bersin, apabila dia bersin, maka dia mengucapkan alhamdulillah. Ini tidak ada masalah. Alhamdulillah dia adalah daripada bentuk zikir. Zikir. Dan hanya disunatkan dia mendengarkan dirinya sahaja. Tidak disunatkan dia menguatkan bacaan. Itu yang dimaksudkan di sini. Tidak disunatkan dia menguatkan bacaan. Selepas itu penulis yang mengatakan la tabtulu biyasirin nahwi tanahnuhin urfan
li ghalabatin alaih. Yani sekarang ini kita kembali membicarakan yang tentang badaham ya. Penulis mengatakan badaham ini yang sedikit tidak membatalkan solat kalau dia tak dapat tahan. Ini maksudnya li ghalabah. Ghalabah ini maksudnya yakni dia tidak dapat yakni menahannya. Maka sedikit yakni dimaafkan. Ini yang dimaksudkan di penulis. Jadi macam mana kita nak tahu sedikit ataupun banyak? Dia mengatakan urfan. Ini berdasarkan kepada uruf. Yani kalau kita lihat ini seorang dia maka kalau dia ghalabah yani bukan dia sengaja ya, dalam keadaan yang terdesak, maka ini sedikit. Tapi kalau selama 1 minit misalnya dia tak terus jadi badaham, maka ini adalah badaham yang banyak. Dan beliau mengatakan wala yasiri kalam. Begitu juga kalau sekiranya seseorang itu berbicara yakni dengan sedikit berbicara yakni dengan yakni sedikit, ini bukan dengan banyak. Yang dimaksudkan dengan sedikit sekali lagi dia balik ini kepada uruf. Dia balik ini kepada yakni uruf. Dan seperti mana ini dia mengatakan seperti yakni dua perkataan ataupun 3. Seperti yakni 2 perkataan ataupun yakni 3 perkataan. Ini dikirakan yakni sebagai sedikit. Kalau sekiranya seseorang itu yakni dia terlupa di dalam solat ataupun dia tak sengaja misalnya dia terberbual yakni. Kalau sekiranya 2 perkataan, 3 perkataan dimaafkan. Ini adalah yasir. Ini adalah perkara yang sedikit, yang tidak ada masalah. Dan penulis ini mengatakan qala syekh. Sebelum itu mungkin saya baca terjemahannya sebab antum ini pegang sebahagian daripada antum masya-Allah ini pegang terjemahan. Kita lihat ini terjemahannya ya. Jadi penulis ini mengatakan kalau kita baca daripada atas yang kitab yang antum ada, dia mengatakan menjawab salam boleh dengan wa alaihi salam, sebagaimana pula memujikan orang bersin dengan rahimahullah. Ini tidak ada masalah. Kita boleh faham ya. Sunnah bagi selain ini orang yang sedang solat itu menjawab salam yang diucapkan sebagai rukun solat orang yang solat. Jadi faham ya. Yang ini maksud dia di sini, yakni orang yang sedang melakukan solat bila dia habis daripada solat dia memberikan salam. Dan kita di luar salat, maka disunatkan kita menjawab salamnya. Itu dimaksudkan. Cuma yakni susunan yakni ayat yang dalam bahasa Melayu yakni boleh diperbaiki yakni. Sunat bagi orang yang bersin dalam salat agar membaca hamdalah dengan suara yang perlahan, cukup terdengar dirinya sendiri. Nah, salat tidak batal sebab sedikit badaham menurut penilaian umum uruf ya. Yakni dia balik ini kepada uruf. Ini apa yang kita maksudkan dengan sedikit dan apa yang dimaksudkan dengan banyak. Yang terpaksa harus terjadi. Yang ini maksudnya di ghalabah. Ini diterjemahkan sebagai ghalabah, iaitu dia tidak dapat kontrol ini misalnya. Bukan yang ini dengan sengaja ini maksudnya. Dengan sengaja apa jadi? Kalau satu orang badaham dengan sengaja, minggu lepas kita membicarakan ini batal salat ni. Betul ke tidak? Satu orang sedang melakukan salat ini misalnya, ada orang ini nak jalan depannya dia dia nak bilang orang tu yang dia sedang melakukan salat. Ini batal ini salatnya. Tapi di sini maksudnya dengan yang tak sengaja ini. Sebab badaham dengan sengaja membatalkan salat. Salat tidak batal sebab sedikit berbicara menurut penilaian umum seperti 2 ataupun 3 kata guru kita komentar. Baik, sekarang kita lihat yang apa yang disebutkan oleh gurunya. Qala syekhuna, dia mengatakan wa yadhharu dhabtul kalimah huna bil 'urfi. Yani sekali lagi bila kita membicarakan ini tentang berapa banyak ini perkataan yang ini dibalik kepada uruf. Yani bisahwin. Maka di sini penulis sedang membicarakan kalau sekiranya dia terlupa. Yakni dia berbicara dengan terlupa. Kenapa dia mengatakan mesti kita kena faham ini dengan terlupa? Sebab kalau dia sengaja batal salatnya, hatta dengan satu huruf. Sebenarnya kita mengatakan. Hatta dengan harfin mufhim. Satu huruf yang memberikan makna membatalkan salat kita. Tetapi di sini bagaimana penulis ini mengatakan beberapa perkataan tidak membatalkan salat. Yakni kalau sekiranya bisahwin. Kalau sekiranya dia terlupa. Au ma'asahwihi. An kaunihi fis salati bi an nasiya annahu fiha. Seperti misal dia mengatakan dia terlupa dia sedang melakukan salat dan dia berbicara, dimaafkan. Kalau sedikit berdasarkan kepada uruf dimaafkan, tapi kalau banyak batal ini salatnya. Li annahu, yakni penulis mengatakan li annahu, yakni sebabnya, dalilnya annahu sallallahu alaihi wasallam lamma sallama min rak'atain. Sekali lagi penulis balik kepada hadis Zulyadain. Kalau kita boleh ingat ini hadis Zulyadain, Nabi SAW, dia salat lepas 2 rakaat dia memberikan salam. Salat 4 rakaat dia memberikan salam selepas 2 rakaat. Dan selepas dia memberikan salam, yakni dia berbicara.
Sebab ada sahabat ini mengatakan, aqasuratus salatu am nasita ya Rasulullah. Nabi mengatakan, kullu dhalika lam yakun. Nabi SAW ini menjawab balik ini apa yang disebutkan oleh para sahabat. Sebab Nabi SAW ini menyangkakan dia sudah habis ini daripada dia melakukan salat, dan sahabat ini menyangkakan salat ini mungkin daripada 4, yakni dimansuhkan ini kepada 2 rakaat. Jadi mereka pun tidak mengetahui. Fatakallama biqalilin mu'taqidan farar. Maka Nabi SAW ini berbicara dengan perkataan yang sedikit, sebab dia i'tiqad bahawasanya salat ni dah habis. Dan ulama kita mengatakan apa yang dikatakan oleh Nabi SAW dalam hadis Zulyadain adalah 6 perkataan. Dia adalah 6 ini perkataan. Sebab ulama kita mengatakan barang siapa yang lebih daripada itu dikirakan sebagai perbicaraan yang banyak. Jadi perbicaraan yang sedikit, apa-apa yang kurang daripada 6 perkataan. Dan penulis mengatakan wa'jabuhu, sahabat-sahabat mereka menjawab bihi mujawwizina naskha, sebab mereka menyangkakan ada kemungkinan berlaku nasakh. Nasakh yang dimaksudkan di sini adalah mansukh. Mereka menyangkakan solat daripada 4 rakaat sekarang dari 2 rakaat, sebab Nabi SAW melakukan 2 rakaat. Yang mana solat itu 4 rakaat. Selepas itu Nabi mengatakan ia bukan sedemikian. Maka Nabi SAW kembali melakukan solat, summa bana huwa wa hum 'alaiha. Dan dia meneruskan solatnya dan mereka juga mengikuti solat Nabi SAW. Maka dalam keadaan seperti ini, solat tersebut tidak batal, sebab perbicaraan seperti ini dikirakan perbicaraan yang sedikit. Walau zanna butlanahu. Sekarang kita baca bahasa Melayunya sebelum kita meneruskan ya. Penulis ini penterjemah ini mengatakan, kerana Nabi SAW setelah mengucapkan salam dalam 2 rakaat lalu berbicara sepatah kata dengan keyakinannya bahawa salat telah selesai. Dan sahabat pun seraya menjawabnya dengan sepatah kata pula, dengan menampakkan pendapat mereka tentang dibolehkan mengganti salat 4 rakaat. Nah, di sini ada silap ya. Apa nak buat dia? Kita nak kena betulkan ini. Baik. Jadi bagi mereka yang ada kitab ya, antum lihat ini di sini. Selepas dia mengatakan dan sahabatnya seraya menjawabnya. Jadi kita faham ini adalah peristiwa Zulyadain, hadis Zulyadain. Seperti mana kita membicarakan ini sebelum ini. Nabi SAW menanyakan kepada mereka, adakah betul apa yang dikatakan oleh Zulyadain? Mereka mengatakan na'am. Ya Rasulullah. Baik, jadi ada perbicaraan ini maksudnya. Dan sahabat-sahabat ini dia menyangkakan solat ini sudah menjadi 2 rakaat. Mereka menyangkakan solat ini sudah menjadi 2 rakaat. Jadi mereka menyangkakan solat 4 rakaat telah dimansuhkan. Ini yang dimaksudkan. Jadi dia mengatakan wa ajabuhu bihi mujawwizina naskha. Jadi di sini kita tulis ya. Dengan mereka berpendapat bahawasanya ada kemungkinan berlakunya mansukh. Boleh kita tulis ini? Dengan pendapat mereka ada kemungkinan, ini semua kita cancel ya. Ada kemungkinannya berlakunya mansukh. Yang mansukh ini apa maksudnya? Daripada 4 rakaat dah jadi 2 rakaat. Maka Nabi SAW meneruskan salatnya berikut para sahabatnya. Jadi kita tukar di sana ya. Taib. Apabila mengira bahawa sebab dia mengatakan walau dhanna butlanahu bi kalamihil qalil sahwan fatakallama katsiran lam yu'dzar. Taib. Sini ada satu perkara situasi yang diberikan misal oleh penulis. Taib. Sekarang pula ini adalah perkara yang baru ya. Sekarang kalau sekiranya seorang itu dia melakukan solat, dan apabila dia melakukan solat, dia menyangkakan solatnya dah batal dah. Solatnya ini sudah batal. Kenapa yang ini dia menyangkakan solatnya sudah batal? Sebab dia ada berbicara dengan perbicaraan yang sedikit. Pada hakikatnya ia tidak membatalkan solat, tetapi dia menyangkakan ini solatnya telah batal. Nampak tak? Satu orang ini misalnya dia tak sengaja dia berbual dalam solat, tak sengaja. Dia berbual. 1 kalimah, 2 kalimah dimaafkan pada hakikatnya. Tetapi masalahnya adalah dia menyangkakan solatnya telah batal. Maka selepas itu dia berbual dengan banyak. Fatakallama katsiran. Maka di sini penulis mengatakan batal solatnya. Kita tidak mengatakan ada keuzuran baginya disebabkan dia
disebabkan dia menyangkakan solatnya telah batal, tapi pada hakikatnya solatnya ini tidak batal. Tetapi selepas itu dia berbual ini dengan banyak. Kalau sekiranya dia berbual ini dengan banyak, maka di sini kita mengatakan batal yakni solatnya. Batal yakni solatnya dan tidak ada keuzuran yakni baginya. Tapi kalau sekiranya dia berbual dengan sedikit dan dia menyangkakan solatnya telah batal, tapi selepas itu dia teringat ini adalah perbualan yang sedikit, maka itu tidak ada masalah. Tetapi apakah yang membuat ini solatnya batal? Disebabkan ini dia berbual ini dengan banyak. Jadi ini adalah misalnya. Yakni satu orang ini dia dalam solat dia berbual dengan sedikit tak sengaja, dia menyangkakan ia sudah membatalkan solatnya, selepas itu dia berbual dengan banyak. Dan setelah dia berbual dengan banyak, dia teringat yang tadi sebenarnya solatnya tak batal. Tapi sekarang kita mengatakan dia sudah tidak boleh kembali kepada solat disebabkan dia sudah berbual ini dengan banyak dan ini membatalkan solatnya, maka tidak ada keuzuran baginya. Taib, ini adalah maksudnya. Sekarang kita lihat kepada bahasa Melayunya, dia mengatakan apabila mengira bahawa sedikit berbicara dalam keadaan tidak sengaja itu dapat membatalkan solat. Jadi sekarang dia dalam keadaan sedemikian. Dia menyangkakan solatnya telah batal. Lalu ia berbicara panjang, maka hal ini tidak dapat dianggap sebagai uzur, bererti solatnya telah batal. Ya, seperti mana saya mengatakan. Selepas itu ini beliau mengatakan wa kharaja bi yasirin. Sekarang kita ada pengecualian dalam bab. Apa yang biasa saya mengatakan pengecualian ini dalam bab. Yakni penulis ini mengatakan wa kharaja dan pengecualiannya adalah bi yasirin. Kalau sekiranya seseorang itu yakni tanahnuhin li ghalabatin wa kalamin bisahwin kasiruhuma. Pengecualian dalam bab adalah kalau sekiranya seseorang itu dia mengatakan terkeluar daripada sedikit berdaham dan perbicaraan dengan tidak sengaja, apa yang terkeluar daripadanya kasiruhuma. Yakni maksudnya banyak bedaham, walaupun ni ghalabah, walaupun yang dia tidak boleh kontrol misalnya, tapi banyak ini bedaham dan juga yang perbicaraan yang tak sengaja, yang membatalkan adalah kasiruhuma. Kalau sekiranya ia berlaku dengan banyak. Kalau sekiranya bedaham berlaku dengan banyak ini misalnya daripada awal sampai habis ini misalnya. Walaupun ini penulis ada menukilkan pendapat yang mengatakan dimaafkan, maka di sini penulis yakni dia cenderung kepada perkara ini, iaitu batal solat seseorang itu. Kalau sekiranya dia bedaham ini dengan banyak. Begitu juga kalau dia berbicara dengan banyak walaupun dia tak sengaja, walau bisahwin. Walaupun dia tidak sengaja, kalau sekiranya dia berbicara dengan 10 kalimat, 20 kalimat, 30 kalimat, dah memberikan satu karangan ini misalan, maka ini membatalkan salat. Maka dia mengatakan fata betulu bikasratihima walau ma'a ghalabah. Jadi ini adalah ra'yah. Walaupun dia tak sengaja, maksudnya dia bedaham ini disebabkan penyakit dan sebagainya. Wasahwin, walaupun dia terlupa dalam berbicaraannya, wa ghairihi, dan selain daripadanya. Jadi ini adalah daripada apa kita mengatakan perkara-perkara yang menjadi pengecualian di dalam bab. Jadi insya-Allah taala para jemaah sekalian, seperti mana saya mengatakan tadi, hari ini pengajian kita agak ringkas sedikit. Insya-Allah taala kita ambil sedikit-sedikit insya-Allah. Minggu depan insya-Allah kita akan sambung kepada yang seterusnya. Ini juga ada sedikit pengecualian yang akan disebutkan oleh penulis. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini. ربنا تقبل معنا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم بصالحات أعمالنا وآجلنا الله يكرمين. فضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.